Ia parkni a·bachengo Jiukni re·baako nike Yonjo sing·aha. Ianona maina re·baa? Jiuk aganaha, anga Yojangni ripeng ong·a. Iako ma·sion Yonjo ianoni re·angskaha. Yojang indakpile duk ong·enga, uni gimin Jiuk baksa comedy filmko nina theaterona re·baaha. Uchi Yonjo aro Dayonba indakpile duk ong·enga. Solbin second roundna git ring·sosana re·baaha, ua name ring·ani gimin second roundkoba pass ka·aha. Uni gimin ua indakpile kusi ong·engachim, unon Huangni call unona sokbaskaha. Ua Solbinna aganataha, gipin me·chikrang Yojangko dokana, uni gimin da·ode bia hospitalosa dongenga. Solbinara uni aganatako beben ra·jaenga, mainanoba Yojangara dakgrikna indakpile bilakachim aro changaba changachim. Unon Huang video clip watataha, unosa bebe ra·aha. Ua ma·siaha, ia me·chikrangde pangnan angko kal·ake rosimgipa me·chikrangsade. Uni ja·man an·ching Yojangko nikenga, ua Yonjoni agangipa kattani gimin chanchiari dongmanenga. Unon ianona Huang re·baaha aro Yojangna aganaha. Anga iarang me·chikko Solbinna aganatjok, je me·chikrangan nang·ko dokachim. Uni gimin Solbinde iarang me·chikko ka·onangenba dakgrikna re·angjok. Uni gimin Yojangde indakpile jajrengenga, ua sing·sandiaha bachina re·anga, uni ja·man ua ta·rake uchina re·angskaha. Solbin uchi sokange aganaha, na·songara pangnan angko kal·ake rosimaia, unode angara jrip dongaiachim. Indiba na·songara angni abigipako dokaha, uni gimin anga indakpile ka·onanga. Ua saksa me·chikko rakbee suataha, uni gimin ua me·chikba indakpile ka·onangaha, aro iano donggipa me·asarangba re·bapaaha. Gimikan Solbinkode chang·wiltokahachim, unon ianona Yojang sokbaskaha. Yojangni ripeng aro Solbin sakgni melie me·chikrangkode dokaha, indiba Yojangde me·asarangko dokskaaha. Uni ja·man Yojang hospitalona re·bapilon uni palango Dayonsa tusi dongsoskaengjok. Uni gimin Yojangde indakpile kenenga, da·ode angkode Dayonde indakpile ka·onangenok ine. Yojangara sa·dika namchina neng·take dongani palde gipinrangchisa rorame roangskaa. Uni gimin Dayonde ka·onangenba Yojangko indakpile inaha. Yojang Yonjoni agangipa kattako gisik ra·atenba Dayonko nitate dongenga. Unon Dayon sing·aha, mai ong·a, na·ara angko maina nitatenga? Yojang aganaha, anga mingsako sing·na sikenga, anga indakpile namsrangjaba ong·ja, jedake na·a chanchienga, anga ong·akon aganengabamo? Na·a angko maming dakeba dingtange chanchijawa, aro na·a angko maming dakeba potchipjawakonbamo? Unon Dayon sing·aha, na·ara iako rang·gitik mainasan dake sing·enga? Yojang aganaha, na·a angna skang aganchengbo. Unon Dayon aganaha, anga nang·ko maming dakeba dingtange chanchijaengaba. Indake aganako knaon Yojang aganaha, anga da·ode nang·ni dokano kam ka·ako watgenok. Iako knaon Dayon indakpile jagokaha. Yojang aganaha, anga ia kamko basakonin watna chanchie dongengachim. Dayonde chanchiengachim, ua me·chikde namja, anga biko namatna chanchienga. Jedakode dokanni kamko wate re·angani ja·mano, angona maming neng·nikani sokbajana gita. Indiba da·ode angni chanchianian dingtangengakon, uni giminsa bia kamko wate re·angengakon. Indiba asolde Yonjoni aganani giminsa, Yojangsa uamangni relationshipko neng·nikatenga inani giminsa, Dayonni namgnini giminsa ua kamko wate re·angna am·engachim. Indiba Dayonde uni kam wate re·angako namnikjaenga, ua Yojangna aganaha, anga nang·na salaryko on·tisa batatkugenba. Indiba Yojang nangjawa ine Dayonko baheraona watataha. Uni gimin Dayonba re·angaiaha. Yojangni saarang namsrangahani gimin da·alan biko hospitaloni discharge ka·atenga. Uni gimin biko rimna Solbin re·baaha. Uni ja·man uamang nokona sokbaon, uamangni nokoni bosturangko saoba galon sotokenga. Mainanoba Yojangara ia nokko rentosa ra·e dongengachim. Yojang saksa brokerni jako ia nokni barako bilsisana gamahachim. Indiba ia brokerara buildingni nokgipanade gongsaba on·ejaha. Gimik tangkako on·gija ra·e katokangskaaha. Buildingni nokgipa Yojangna aganaha, da·alan ia noko je bosturang dongachim, ua bosturangko gimikko ra·angtokbojok. Uni gimin Yojangde indakpile jajrengaha aro ia brokerkoba indakpile ka·onangatenga. Uni ja·man Yojang police stationona ia brokerko case ka·na re·baaha. Iano Yojang sakgni mandeko grongaha, uamang baksaba apsan brokeran uamangkoba cha·boke katangachim. Uni ja·man an·ching Dayonko nikenga, uara Yojangni gimin indakpile chanchie dongenga. Uni dokanni kamko wate re·angani gimin uade kusi ong·srangjaenga. Unon Dayon calendarko nikaha, ua dateko kale gitchakchi mark ka·e donachim. Unon Dayon gisik ra·aha, manede da·alan Yojangni salaryko gamna nangengachim. Yojangko apartmentoni rike galataha, uni gimin Solbin baksa Damkomni hotelo dongna re·baaha. Indiba Solbinde ia biapko namnikjani gimin Yojangko indakpile ka·onangaha. An·chingara iana bate biap namkilachina re·na man·genchimde. Indiba Solbinde iakode ma·siskaja, Yojangoara indakpilede tangka dongskaja. Yojang kosakchi gakatange salgichiko nidoe aganaha, "Baba, angara maiko dakbo?" Ua indakpile duk man·engachim. Unon Yojangni phoneona notification sokbaaha, unon Yojang ma·siaha, Dayon una salary watataha. Dayon Yojangna indakeba message ka·ataha, "Anga nang·na hospitalo aganachim, anga nang·na double salary on·gen ine. Angni ku·rachakako anga chu·sokataha. Na·a angni dokano indakpile name kam ka·aha, uni gimin anga nang·ko mitela. Indiba daion ia message-ko watatnan pa·skajaha. Unon ua Yujangni gitcham message-rangko niaha, uchi Yujangba indaken dakenga. Salgipino Yujang an·tangni skango gitcham kam ka·gipaona re·baaha, indiba da·ode ia kamo ka·nan sikjaenga. Uchi Dayuni dokanona Dayunni ma·gipa re·baaha. Dayunara uni ma·gipana Yujangde kam wate re·angaha ine aganam·engachim. Indiba uni ma·gipaara Dayunko aganan chance on·jaenga. Dayunni ma·gipa indake aganangaha, na·a Yujangna aganbo, bini sa·rang namsrangkoja dipet ia dokanona kam ka·na re·bajachina. Yujang dokanona re·bataiaha, maina ua an·tangni diary-ko ia dokanon gualangachim. Yujang Dayun nikrikjaengkan ine, Dayunni gipinchina re·angmitingo, ua dokanchina jrip jrip ta·rake napangaha. Indiba Dayunara bakan re·bapilani gimin, Yujang diary ra·gija, jrip jrip a·palona ong·katbapilaha. Unon Yujangna Solbin call ka·ataha, Solbin aganataha, angade Huangni nokona dongna re·bajok, aro na·aba uni noko dongna re·bapabo. Solbin uchi dongna re·angaha, uni gimin Yujangde ukon dakpile ka·o nangatenga. Unon Huang Yujangna aganataha, angni baba business trip-chi re·angaha, bigora basakon re·bapilgen ma·sija. Uni gimin adita salna angni noko dongna re·babo, ine Yujangna aganataha. Yujang re·angnade sikjachim, indiba Huangni agane dongani gimin ua re·angaiaha. Uchi Dayun dokano Yujangni diary-ko nikani gimin ua Yujangna message ka·ataha. Anga nang·ni diary-ko on·na nang·ni nokchina re·angenga. Uni gimin Yujangde nakpile jajrengaha. Mainanoba iani gimin Dayunko ma·siatna sikjaenga, ua nokoni katna nangaha ine. Uni gimin Yujang Dayunni sokangna skangan an·tangni nok gitchamchi ta·rake re·ange bahaerao chadenge dongsoaha. Dayun Yujangna diary-ko on·e farewell gift-koba on·aha. Yujang sing·aha, na·ara angni diary-ko poraide nijakonba, unon Dayun aganaha. Dayun aganaha, skanggipa page mangmangkosan poraie niaiaba. Dayun sing·aha, na·ara ia kamko maina wataha? Yujang una kaketkode aganjaha, ua tol·e aganaha, tangkani giminsa wataijok. Mainanoba uni nogipa dal·aha, korosrangkoba bang·bate nanggenok. Uni gimin bang·bate kamaina nangengjok. Dayun aganaha, indake ong·ode anga maiko agangen. Nang·ni a·sel angni dokanba namen cholenga, uni gimin anga nang·ko namen mitelbea. Na·a name dongbo, indake agane Dayun re·angaha. Salgipino Yujang tangka kamaina nangani gimin cha·ani delivery ka·gipao kam ka·na a·bachengaha. Uchi Dayun Yonjo baksa walo cha·ani cha·na re·baaha. Yonjoni ma·gipa Dayunna jedake mesokachim, uni gimin Yonjo Dayuno kema bi·aha. Iano Dayun Yonjona aganaha, Yujang kam wataha, aro maini gimin watahachim, chu·gimikkon aganaha. Yonjode ma·siachim, uni aganani giminsa Yujangde kamko watachim. Indiba Yonjo Dayunnade aganskajaha. Dayun aganaha, salgnini ja·mano 1000 day anniversary donga. Uni gimin Dayun magic show nina gita ticket kinggni ra·aha, jedakode uamang sakgni nina re·angna man·a gita. Yonjoba unbaksa re·na ku·chakani ja·man, ua ianoni re·angpilaha. Salgipino Yujang kam ka·a matchote Huangni nokona re·baon, Huangni pagipa nokona re·bapilaha. Huangni pagipa Huangko dakpile inenga, mainanoba Yujang ma·angko iano dongna okamatani gimin. Manede Yujangko skuloni out ka·ani ja·man, Huangba poraigija dontongaha. Uni a·selsa Huangni pagipa Yujangko namen namnikja. Mainanoba uni chanchiani gitade Huangara Yujangni a·selan da·onaba high school-o dongrikaha. Da·ode biara university-osa ong·gnokchim. Uni ingipa kattarang gimikkon Yujangba knapaaha. Salgipino Yonjoni company-ni artist re·bae uni musical show-ko nina gita Yonjo aro Seongjun sakgniko invite ka·ataha. Da·ode Yonjoara Seongjun baksan re·angna nangaigenok, mainanoba company-onin aganatengachim. Uni gimin Yonjo Dayunna call ka·e aganataha, angade nang baksa da·al musical show nina re·angna man·jawa. Mainanoba angade dakpile kam nangchongmotenga. Iako ma·siani ja·man Dayun indakpile suk ong·jaha. Dayunba ia musical show-ni ticket-kon ra·achim, Yonjo aro Seongjunona invitation sokbagipanikoan. Uchi Huang tusia mikraka ja·man ma·siaha, Yujangara an·tangni bosturangko pack ka·e bachinaba re·angaha. Huang namen ma·siaha, Yujangde angni babani agangipa kattarangko knani giminsa re·angaha ine. Yujang cha·ani delivery ka·mitingo ramao ge·sa car baksa accident ong·na am·ahachim. Unoni jokna joton ka·enba ua scooty-oni ga·akaha, uni a·sel ua bang·a sa·dikarangko man·aha. Yujangni cha·ani ra·anggipa cha·aniba nosto ong·aha, uni a·sel Yujangko kamonikoba rikalaha. Uni ja·man an·ching Solbin aro Yujangko biap damsao dongako nikenga. Solbinona ge·sa company-ni trainer-na offer sokbaaha. Uni gimin Solbin Yujangni tangkako cha·oe ra·e katangaha. Da·ode Yujangni jako tangka gongsaba dongsrangjaha, uni gimin ua duk ong·enba dakpile grapaha. Dayunni ma·gipa an·tangni segipa baksa mainaba jegrike ianona rorambachim. Unon ia biapniko Yujangko nikaha. Yujangni grapani gimin Dayunni ma·gipa uko namataha. Yujang an·tangni nogipani gimin Dayun ma·gipana aganon, Dayun ma·gipa uni nogipakoba dakpri ka·o nangatenga. Dayunni ma·gipa baksa golpoe roani ja·man uni gisikrang on·tisa namangkalaha. Adita ro·otani ja·mano Dayunni ma·gipaba ianoni re·angpilaha. Uni ja·man an·ching Dayunko nikenga, uara musical show nina saksan re·baa. Uchi Yonjoba Seongjun baksa re·baa. Dayun Yonjokode nikatja, indiba Yonjode Dayunko nikatskaha. Dayunara saksan duk ong·e atchonge dongenga, iako nikate Yonjoba sukde ong·jaha. Dayunni ma·gipa an·tangni noksuloniko ma·sina man·aha. Yujangko togiaha, uni a·sel da·ode bia jinmani dongchakgipa, sera bera dakgipa biaposa dongchakna nangenga. Iako ma·siani ja·mano Yujangnan dakpile suk ong·chakjaha, uni gimin jinmani tuchakgipachiko Yujangko sandiaha. Dayun musical show niani ja·man nokona re·bapilon uni nokoniko Put nikaha. Uni gimin Dayunde dakpile kenaha. Ja·manosa Dayun ma·sijok, uade Put ong·ja, Yujangsachim, unosa aiao innaijok. Yujangara Dayunko kenataha, uni gimin Dayunde Yujangko dakpile ka·o nangenga, aro sing·aha, "Na·ara iano mai dakskaenga?" Unon ianona Dayunni ma·gipa re·baaha, unon Dayun an·tangni ma·gipao sing·aha, "Biara an·chingni noko mai dakskaenga?" Unon Dayunni ma·gipa aganaha, "Da·alde anga biko okamata, uni gimin da·alde bia ianon tusigen." Unon Dayun aganaha, "Na·ara maiko aganskaenga? Biara an·chingni noko maina tusigenok? Angade tusina on·jawa. Biko ia nokoni watatja ong·ode, angan ia nokoni re·angskagen." Indiba Dayunni ma·gipade iani gimin maming dakeba neng·nikja. "Na·a re·angna ong·ode re·angaibo, indiba Yujangde ianoni re·angjawa." Yujangko tusina re·angna aganon Yujangba tusina re·angaha aro Dayunni ma·gipaba. Dayunni skode miksulpilenga, iarangara mai ong·skaengana ine chanchie. Dayunni biapo Yujang tusina am·engani gimin Dayunde dokanona re·baaha. Dayun ma·gipana call ka·ate sing·ataiaha, "Yujangara an·chingni noko mai dakskaenga?" Unon Dayunni ma·gipa aganataha, "Na·a iako da·o sing·atkunabe, indiba na·a iakosan chanchibo, adita salna kingkingde na·a dokanon tusina nanggen." Indake agane ua call off ka·ataha. Iarangara maisa ong·skaengana ine chanchie Dayunde ka·oba nangenga. Salgipino Dayun Yonjono call ka·atenba anga da·oba musical show ticket ra·taiaha. Da·ode na·aba nina re·pabo ine aganataha. Yonjo unbaksa nina re·pana ku·chakenga, uni gimin Dayunde dakpile kusi ong·aha. Uchi Yujang an·tangni bosturangko ra·e Dayunni nokoni ong·katangengahachim, indiba Dayunni ma·gipa uko re·angna on·jaha. Dayunni ma·gipa aganaha, "Na·a ia tol·gipako rim·na man·kujana kingking aro dongchakna nok man·kujana kingking, na·a ianon dongna nanggen." Uni ja·man uko ka·maona rimbaaha, jerakode cha·anirangko cha·china. Dayunni ma·gipa Yujangna dakpile cha·anirangko bang·e tariaha. Ianona Dayunni nogipaba re·baaha, ua Yujangko nike sing·aha, "Na·ara iano mai dakenga?" Dayunni ma·gipa aganaha, "Bikoara togijok, uni gimin bide nokgri jamgri dongenga, da·ode bia ianon donggen." Dayunni ma·gipa an·tangni demechikko ianoni watate, Yujangkosa an·tangni demechik dake jakkalenga. Uamang apsan cha·aniko cha·aha, Yujangba cha·aniko namen tonikbejok. Uni ja·man Yujang an·tangni ripengna Solbinara bachi ine call ka·ataha, indiba uni ripengba Solbinni gimin maming dakeba ma·sija. Dayunara Yonjo baksa attamchibak musical show nina re·angna am·enga, uni gimin dokanni kamrangko matchote ua auna ine nokona re·baaha. Dayunara an·tangni longpant-ko okenga, uno miting Yujangba bathroom-oni ong·katbaengachim. Uamang rang·gitik nikani gimin sakgnian rake chrikaha. Dayunde dakpile ka·o nangani gimin Yujangko ia nokoni re·angna aganenga, uni gimin Yujangde dakpile suk ong·jaha. Dayun Yujangni jako mata dongako nikaha, unon Dayun sing·aha, "Iara mai dake matchok?" Indiba Yujangara una mamingkon agangija, room-chi re·angaia. Uni ja·man Dayunara Yonjo baksa musical show nina re·baaha. Musical show nia matchotani ja·mano Dayun Yonjoko rime ua artist baksa photo ka·enga. Indiba Yonjode an·tangni mikkangko dondapenga, mainanoba ua artist-ara Yonjokoan invite ka·jachim, uni gimin Yonjoko namen ma·sia. Mainanoba Yonjoara ua artist-na Dayun baksa mikcha ka·sako ma·siatna sikjaenga. Uni giminsa Yonjode an·tangni mikkangko dondapenga. Ia kamara Yonjonade dakpile kra·chani ong·engachim, uni gimin da·alde uni gisikrang dakpile suk ong·jaenga. Ua Dayunna aganaha, "Angade sana am·ba gita dakenga," indake agane ua re·angaha. Indiba Dayunde dakpile suk ong·skajaenga. Uni ja·man Dayun dokanona re·bapilmitingo saksa mandeni real estate agency-chi napangako nikenga. Ia mandeara Yujangko tol·gipa mandean ong·achim, indiba Dayunde iarangni gimin ma·siskaja. Dayun dokanona sokbaon uni nogipani aganosa ma·siajok. Yujang baksaara mai ong·ahachim aro Yujangara uamangni noko maina dongengachim. Dayun gisik ra·ataha, real estate agency-o saksa mandeni re·angako nikrikengachim. Haida uan Yujangko togigipa ong·na nangakon ine chanchie ua mandeko rim·na ine ta·rake rikangenga. Yujang dokaniko bostu ra·na re·bamitingo Dayunni nogipa una aganaha, "Dayunde nang·ko togigipako rim·na re·angjok." Uni gimin Yujangba ta·rake rikangpaaha, uamang sakgni togigipako rim·na rikahachim, indiba man·rikjaha. Yujangara neng·nikani ong·engachim, indiba uara Dayunnade aganja, uni giminba Dayunde ka·o nangkuenga. Aro Dayun indakeba aganaha, anga nang·na ia togigipako rim·na dakchakenba. Sulbinara Yujangni call-rangkoba receive ka·jenga aro message-rangnaba reply ka·jenga, uni gimin Yujangde iarangni giminba dakpile jajrengenga. Mainanoba Yujangde ma·sija, Sulbinara da·o bano dongenga, uara name dongengama, ma dongjengama. Uchi Yonjoara Seongjun baksa ringna re·baa. Yonjoara Dayunko mikchenga, indiba Dayunara dokandarsa. Uni gimin Yonjode an·tangni mikchakoan gipinrangnaba aganna kracha·e nikenga. Yonjo on·tisa suk ong·jenga, Seongjun uni jakko rim·e, uni kniko tariataha, indiba Yonjo una maming dakeba aganjaenga. Dayunara, na·ara nokchi name sokangama ine sing·atna ine Yonjona call ka·atachim, indiba Yonjoara uni call-koan receive ka·jenga. Indakemingna ripengrang ia part-de ianon bon·aha, an·ching re·baenggipa part-ko niangskana.